Are you ready? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi para pemirsa sekalian. Ini hari Ahad, saya tidak kerja dekat luar, tapi saya mau ada kerja sebagai chemical service aircon yang terbaik. Macam mana nak caranya service aircon buka Indo secara overhaul. Oke, lanjut, nanti saya tunjuk. Pertama-tama kena buka ini, cover. Ini namanya cover luar. Buka ini cover luar dulu. Lepas itu nombor 2 buka air vent. Vent atau air swing atau water tray. Pasal ini namanya air vent. Yang ini namanya water tray. Pasal water tray, ini water tray ni semua ini. Ini untuk tampung air dari coil. Ini namanya coil. Ini dia takung dekat sini airnya. Keluarnya itu dekat sini. Ini keluarnya. Ini namanya mau service, chemical service overhaul. Overhaul kita buka lepas tu buka ni terminal. Ni terminal board, kita buka macam ni. Lepas itu, ini dia punya soket dari ini Ioneser. Ini Ioneser system. Ini Ioneser system kita buka. Asal nanti kita larai semua macam ni. Jadi kita larai motor S-wing. Ini namanya copper sensor. Ini copper sensor gunanya untuk detect itu gas kurang ke, gas lebih ke, ada masalah kebocoran dari coil sini. Ini dia punya detect. Nanti lampu yang dekat sini, ini ada satu lampu yang lampu timer, itu boleh blinking. Namanya tandanya itu ada masalah dari installer ke, dari gas kurang ke. Sekarang saya mau buka ni. Mau buka semua. Mau overhaul tu kira buka satu persatu, apapun kita buka. Lepas tu kita buka ini soket untuk supply pergi motor, fan motor ini. Ini fan motor 2. Ini untuk sensor untuk ini speed, high speed. 1 2 3. Dia high speed. Ini untuk supply pergi DC, ini memang DC pergi itu motor, fan motor. Ini sekurangnya dekat dalam sini. Kita buka semua. Ini mau buka namanya, ini namanya PC board. Ini kena buka, ini PC board. Buka ini PC board. Lepas tu wayar ini kena sebelah sini. Ini kita tarik ke atas. Nanti dia lepas. Tapi tengok dekat sini ada sangkut getah. Dekat sini. Pasal ini biasanya banyak ini. Ini untuk ekonomi. Ini namanya sensor untuk ekonomi. 1 2. Ini dalamnya ada nampak macam itu apa, receiver. Bukan receiver tapi detect untuk receiver. Ini kalau ekonomi fungsinya nanti dan tunjuk lepas saya pasang, nanti saya tunjuk. Fungsinya macam mana ini ekonomi. Okey, lanjut. Sekarang saya buka ini PC board. Tarik pergi mana? Dah. Ni sudah lerai. Tinggal ini motor. Ini motor 20. Ini siri dekat sini ada satu skru. Ini kena buka. Nampak? Ini ada skru dah buka. Ini lock untuk dia punya coil. Ini macam ni. Okey, lepas itu kita ini lepas tu berdiri, ni ekornya
kasih berdiri. Lepas tu belakang sini ada ni namanya pin ini, atau cover lock untuk ini, untuk copper dari coil ni. Tekan macam ni, tekan ini macam ni, nanti dia keluar. Ni dari sini kita tarik, tekan keras juga, atau kasih ketuk pun boleh. Nah, ini kasih ketuk ni, ini sebelah. Ya, ketuk. Oh dia. Ini jangan ketuk. Nanti ini jangan ketuk. Sorry, saya lupa. Ini dalam sini ada 1, 2 pin nih. Nah, ini tekan, tarik saja ini. Nah, kalau susah ketuk juga. Lepas ini pin, ini ada 1 pin, ini ada 1 pin, ini ketuk dah boleh keluar. Nah, ni sudah terlerai nih. Nah, ini namanya lock untuk ini kopo. Nah, ini kopo dari coil, ini pusing sini. Nah, lepas tu kita mau buka coil dulu. Buka dulu coil, tapi saya videonya agak susah, jadi nanti kita lanjut. Nah, sudah buka array macam ni. Ini sudah saya buka satu persatu. Tinggal ini blower. Dia blower. Nah, kita mau buka dia punya blower dulu. Cari ini screwdriver. Nah, ini dah dapat. Ini dekat dalam sini. Ini caranya kalau nak buka. Ini blower. Ni pegang macam ni. Lepas tu kita cucuk ni dalam. Ni dalam ni ada skru untuk lock. Tapi hati-hati, biasanya kalau ni cucuk kita tekan, ini dia blower ni pusing. Pusing macam ni. Ni nanti lepas dia kena belakang. Kena belakang sini. Kena belakang sini. Ni hancur nanti dia bising bunyinya. Jadi kita tangan satu pegang macam ni. Lepas tu kita cucuk ni. Jadi pelan-pelan cek. Dah. Tapi jangan lepas semua. Ini biasanya skrunya kalau hilang, kita mau beli dekat Headway ke, kedai logam ke, kedai itu tak ada. Mau order dekat ini spare part center Panasonic. Ini brandnya Panasonic. Kena beli dekat sana. Pasal dekat itu kedai toko apapun dia tak ada jual. Tak kira tak pas ni. Jadi hati-hati sikit. Lepas tu ini backup blower macam ni. Ini dia punya push. Ini dia punya push. Nampak? Ini simpan semua sini. Ini barangnya dekat sini semua. Kat sini semua spare partnya. Simpan satu tempat. Jadi kita senang cari. Jadi ada skru semua ni. Senang kita cari dia spare part. Ini spare part, ini namanya PC board, ini namanya terminal board, ini terminal board, ini namanya terminal board. Ini semua satu komponen PC board. Ini sensor ergonomi, ini motor untuk swing dalam kanan kiri, lagi satu motor untuk swing atas, ini atas bawah, dia boleh pusing atas bawah. Ini motor untuk swing kanan kiri. Yang saya tunjuk ini tempatnya. Tempatnya dekat sini satu. Dekat sini satu. Ini namanya swing dalam. Boleh pusing kanan kiri macam ni. Tapi jenisnya Panasonic memang lain-lain. Ada yang tak, ada yang ada. Ini swing event depan. Pintu. Ini kalau orang bicara cakap pintu, atau orang kata pintu.
Bukan pintu rumah, tapi pintu untuk ini blower, anginnya berkeluar. Sekarang saya mau tarik ini blower, keluar. Sudah lepas. Ini tengok lagi skrunya dekat sini. Kalau boleh skrunya dekat ini dalam. Ini skrunya itu dekat dalam dulu. Ini kalau hilang memang susah cari. Semua brand apapun model dia tak ngam, tapi brandnya sama ngam. Tapi Panasonic biasanya banyak yang ngam, banyak yang pas boleh masuk. Kasih ikat balik. Sebelum kita cuci, kita ikat balik. Dia masih ada dalam. Yang selamat dia macam ini. Jangan taruh macam ini. Taruh macam ini nanti hilang semua, kita cari susah. Ini kan blowernya sudah kotor. Ada kotor tapi tak kotor sangat. Tapi ini angin sini kurang. Dekat sini ada, dekat sini ada. Tapi yang sebelah kanan ini kurang. Misal ini banyak kotor. Oke. Ini namanya cooling coil untuk penapis gas. Masuk sini biar boleh sejuk. Dia macam ni. Ini yang keluar air. Ni keluar airnya. Dia ada takung dekat sini. Ini tunjuk semua. Ini namanya water tray. Ini namanya water tray untuk takung air. Aircon tu kalau sejuk memang dia keluar air. Sejuk memang tak keluar air. Lepas tu motornya kita ambil. Mas cuci tu kita ambil. Nampak semua sudah berlerai. Ini kawasan ini PC board, apa motor, ini cooling coil, ini chassis body. Ini mau cuci semua. Ini namanya cuci overhaul. Banyak kotor. Ini memang aircon saya sendiri. Jadi saya kasih tunjuk kawan-kawan semua macam mana chemical service overhaul. Tapi yang banyak sekarang memang dia tak mau macam ni. Pasal satu leceh, buang masa lagi, tapi cepat. Tapi kalau menurut saya memang tak baik. Pasal nanti kalau semua ini tak buka, cuci saja, biasanya air masuk sini. Ini bearing. Ini masuk ini bearing. Ini dalam ni ada bearing. Masuk sini, ini masuk sini, bukan air yang masuk. Chemical campur air masuk sini. Lama-lama 1 bulan sudah bunyi wing. Ini pusing dia wing. Bising nanti. Itu yang biasanya. Kalau macam ni, insya-Allah tak ada masuk. Pasal apa? Semua saya lerai semua. Saya kali. Yang mau cuci air 1, 2, chassis body, cooling coil, lepas itu ice wing atau ini water tray, ini cover luar, lepas itu dalamnya filter betul-betul kotor. Filter, lepas itu ini kalau cuci pun buka ya. Bukan macam ni. Ini blower. Ini mau cuci air. Boleh pakai chemical, boleh pakai sabun, boleh. Ni yang macam. Okey, lanjut. Nanti caranya saya cuci chemical ke apa nanti saya tunjuk. Okey, lanjut. Kita mau cuci yang nombor 1, sediakan ni sabun yang baik, memang sabun untuk pembersih macam mengandung lemon, macam tu boleh. Pasal kuman semua biar bersih. Kedua, ini chemical. Ini chemical ni. Ini chemical. Ini chemical dalam macam tu. Okey, lanjut. Okey, nombor 1 mula-mula kita mau cuci itu chassis body ini. Ini chassis body dulu. Lepas itu nanti ada peringkat-peringkatnya yang senang. Jadi nanti kita pasang balik. Returnnya itu boleh kita terus boleh pasang. Tapi nanti kalau cucinya itu lain-lain, komponen lain-lain, nanti bukan susah, tapi lambat. Ini contohnya sampelnya kira di rumah saya sendiri. Tapi kalau dekat luar rumah orang kadang sampai 5 unit, 10 unit, macam mana 1 hari pun tak habis. Biasanya saya kalau buah ni macam 1 hari katakan 2 orang, 7 unit, 5 unit saya boleh dapat, boleh siap. Okey, tapi semua lerai, memang overhaul. Okey, lanjut. Okay, yang mustahak cuci itu dekat ini longkang namanya, ni dalam. Ini biasa takung air. Ini keluar sini, dia keluar sini. Ini dia keluar sini. Lepas tu ni air dia keluar sini dari coil ni, takung dari coil.
Ini yang mustahil ini kena mau cuci. Pasal kalau tak cuci nanti biasanya ada kotor. Memang dia sangkut. Pasal ini sini besar, pas ini kecil. Ini kecil. Kurang lebih dia keluarnya ni saja. Kat sini. Ini yang kecil. Ini sampai sini nih paling kecil. Nah ini keluar sini. Jadi ini kena betul-betul bersih. Oke lanjut. Oke, lanjut. Lepas itu nomor 2 tadi ini chassis body. Ini chassis body namanya. Sekarang ini blower atau event. Bukan event pula. Nah, blower. Nah, ini nomor 2 kita cuci. Oke, lanjut. Yang ketiga, ini coil. Ini coil. Tapi sebelum cuci, kita mau jaga nih. Nih, namanya venat. Nih, enggak nih. Kena bungkus betul-betul sama black tape sampai rapat-rapat, jangan masuk air. Kalau jalan ekornya dekat luar ini gunanya insulation untuk balut dia air tak keluar, dia tak bocor. Tapi ini kalau jalan dia keluar air. Tapi dalam sini ini kalau satu tik saja habis. Nanti gasnya beku. Gasnya beku. Lepas itu dia kompresornya jadi kong, jadi rusak. Nah, kalau gas beku dia kompresor tak jalan. Nah, pasal dia gas tak boleh return. Ini masuk, di keluar. Ini keluar, ini masuk ini. Kalau sudah pasang komponen ni keluar return dia macam ni. Ini gas keluar, ini gas masuk. Ini gas liquid, ini gas. Jadi tak sama. Dia kalau liquid dia ada minyak. Tapi gas ini macam angin. Tapi kalau sudah campur dia jadi angin. Jadi dia return ni. Ni nak jaga betul-betul. Makanya saya bungkus balut ni sama black tape baik-baik. Itu yang nomor mustahak mau cuci ini coil. Mau cuci coil ini memang mustahak nomor 1 memang ini saja kena jaga. Saya pernah terjadi macam ni sama kawan saya, habis. Caranya macam mana nak cuci? 1 bawa vacuum, kedua bawa sawan, lepas tu kita patching itu kita cuci. Tapi kalau mau trennya patching memang sekarang ini tak boleh, tidak boleh dekat sini. Karena satu komponen kalau boleh patching, tapi lambat juga, buang masa kurang lebih kalau baiknya 1 jam lebih patching, cuci sawan sama itu standby vacuum. Oke, lanjut. Nah, ini saya tunjuk, ini pakai chemical qualified. Ini sampai keluar bui macam ni dulu, tunggu dulu kurang lebih pun tak sampai 10-5 menit pun tak sampai. Ni untuk tarik gunanya, ni chemical. Ini barang abuk dekat dalam atau kotoran dekat dalam, dia tarik keluar. Kalau tak ada ini chemical memang tak boleh bersih sangat sampai dalam. Pasal ini celah-celahnya kan banyak rapat sangat. Ini pakai chemical. Tapi jangan lama-lama, 10 menit saja sudah habis terbakar. Pasal apa, chemical ini kan musuhnya sama aluminium. 2 ini aluminium, ini copper. Ini tembakar. Yang 2 ini minyak aluminium. Musuhnya chemical ini, chemical untuk aircon ni. Memang dia musuhnya itu sama ini. Jadi lama-lama jangan sampai lama-lama. Sekarang terus siram air. Siram air. Nampak dia terus bersih. Ini namanya chemical surface overhaul. Jadi komponen apapun dekat dalam itu tanah, dari itu PC board ke motor ke, dia selamat semua. Ini namanya overhaul. Tapi memang buang masa. Tapi kan jaga keselamatan, jaga barangnya orang juga. Kalau barang orang itu, tengah dia orang tak paham, hantam saja, habis. Nanti dia masuk, ini chemical masuk dia punya motor blower, habis, dia rusak. Nanti ini selamat pasal namanya overhaul. Nampak bersih. Yang bawah ini benar. Masih terbalik. Ini tengok kotor-kotor ni. Ini dekat tepi, ni dekat tepi. Ini betul-betul mau bersih, jangan sampai ada tertinggal tu komputer. Nanti tertinggal komputer, nanti ini besi jadi karat semua, tidak karat semua. Nah, ini plastik, tak karat. Yang ini dekat sini di besi. Ini namanya cooling coil.
itu begitu siram air sampai bersih. Lepas di tepi ini kasih berus sama berus. Nah, ada kotornya juga. Boleh, nah, dia luarnya itu dia bersih, betul-betul bersih. Lepas ke taruh berus, tapi berus pelan-pelan. Asal apa ini dia celak-celaknya ini kan aluminium, lagi nanti kalau sudah rapat, sudah kemek, sudah rusak. Ini banyak yang rusak. Ini tak apa, ini saya punya sendiri. Padahal saya boleh repair. Pasal ini saya punya, kalau punya customer betul-betul punya hati-hati. Siram air lagi. Sampai bersih-bersih siram air. Ini kalau baik ini taruh atas sikit. Ini. Nah, jadi bawah ini air boleh turun tu abuk semua boleh keluar. Kita sumbat di bawah. Ada nasi berus ke apa ke batu ke. Ini ada. Ini yang biasanya kami dia takung dekat tepi ni. Sama sini. Dekat sini dalam. Ini kena besar betul-betul. Ini boleh siram air tapi hati-hati sikit, takut ini masuk ini. Jangan siram air betul-betul. Okey, lanjut keempat. Cuci ini air vent atau water tray. Kalau baiknya ini kasih lepas. Ini kasih lepas. Kalau baiknya ini kasih lepas baru. Okey. Nah, macam ni kasih lepas. Macam ni cuci satu persatu. Di sini celah-celah ini bersih semua. Tapi hati-hati, yang mustahil ini jaga ini saja. Dia punya pin ni. Dia punya bracket atau pin bracket untuk ini. Lagi ini ada kalau buka, bukan asal tarik. Ini ada satu pin kecil nih dekat sini. Nampak? Ini. Itu pin kecil. Nah, ini bahaya. Kena pusing ni pasal dalamnya sini. Dekat sini ni sudah dekat dalam sini ni ada satu lubang di bawah kecil. Jadi pusing baru tolak keluar. Jangan berbor. Okey, lanjut. Lagi satu saya tunjuk kalau mau cuci ni barang, ini water tray, satu ni jaga. Ni pin untuk motor swing. Ini perlu baiknya itu macam ni. Ni dekat bawah. Ni taruh dekat bawah macam ni tapi kena alas. Ni. Alas kain ke apa ke barang yang lembut, yang lembek, jangan yang keras. Pasal nanti kalau kita cuci dia gosong, dia goyang-goyang macam ni, nanti ini patah. Ni pinnya ini nanti patah. Ini ada satu pin kecil ni untuk dia sokong. Pasal skrunya itu satu saya dekat sini tempatnya. Ni satu. Jadi ini masuk sini, lepas tu motor ini di lock dekat sini. Ini untuk untuk lock. Dia tak keluar di motor untuk asing ini. Itu yang terbaik. Ini last atau terakhir, nomor 45. Ada 45 tadi, lupa saya. Ini last, cover semua ini mau cuci. Last kita yang terakhir dia cuci. Jadinya kita buka. Sorry ya kawan ya. Ini tanda saya ini. Ini tempat mandi saya. Ini tempat mandi saya. Ini tempat mandi saya cuci tempat mandi, kamar mandi. Ini yang last atau terakhir. Terakhir kita cuci. Okey, lanjut. Saya tunjuk cuci filter. Sekarang abuknya ini dia macam ni tempatnya. Kalau bukanya kan macam ni. Ini tempatnya dekat sini. Ini tempatnya ini dekat sini. Masih macam ni kan. Kita buka macam ni. Abuknya kan di luar, ini kan luar ni.
Nah, sini kan luar, ini luar. Jadi kalau cuci dia terbalik. Nah, jadi yang sekarang bengkok sini, hilang macam ini. Nah, tembak air juga macam ini. Ya. Pasal apa? Jangan pakai brush ini kawan. Nih filter kalau pakai brush ini habis. Habis apa? Nanti dia celah-celahnya ni longgar. Longgar tak boleh. Ini macam ni apa abuk, ini abuk. Abuk. Ini abuk tak boleh sangkut. Dia masuk pergi ke coil. Pasal tak boleh pakai brush ini, tak boleh. Kalau pakai ini kain, boleh. Pasal ini lembut. Dia cucinya macam ni terbalik. Okey, ini hal cuci filter. Caranya nak cuci filter yang terbaik. Ini. Tapi kalau pakai brush terserah awak punya sendiri. Tapi kalau ini memang ini. Ini sekarang abuknya dekat sini masih terbalik aja nih. Itu jangan dia tak lagi. Pasal tangan saya sorry pegang ini handphone satu. Jadi keluar. Tembak air saja. Jadi tembak air saja dia keluar. Jangan pakai brush ini. Ini tak boleh. Ini kasar. Kalau pakai ini kain boleh. Jangan brush macam ini boleh. Ini lembut. Boleh. Sama juga yang keduanya pun boleh. Ini yang kedua. Ini dah bersih, kita balik tembak lagi. Kalau baik, lagi baik. Ini ada chemical. Tembak chemical sikit. Tembak chemical ni. Dia kumannya mati semua. Ni takut kuman semua ini filter ni pasal abuk dari luar semua. Lagi bersih. Terus jangan pegang tangan. Ini chemical bahaya. Bahayanya satu pedih. Kalau ada tangan kena luka sikit saja habis pedih. Kena mata pun kena jaga cepat-cepat. Terus kasih siram air atau basuh air. Kasih basuh air mukanya atau matanya. Dia kuman mati. Ini tempatnya kuman ni filter ni. Kalau abuk dari luar itu sangkut. Siram air macam ni, tembak air je sudah. Macam ni. Tak apa, jangan berus. Kalau berus nanti rusak. Okey. Lepas tu kasih keringnya macam ni saja. Kalau kering kasih ni. Ni hantam aja ni. Hantam aja ni. Air dah. Ada kasih terbalik sikit. Jadi hantam. Macam ni saja kasih hantam macam ni. Tapi hati-hati kawan kalau hantam-hantam nanti kata patah. Ini penting airnya sudah tak ada, betul-betul bersih, nampak? Oh, bersih. Dia betul-betul bersih. Okey, lanjut. Okey, dilanjut. Lepas dicuci, betul-betul sudah bersih. Ni betul-betul bersih. Sampai mengkilat ni. Dah bersih. Ini dah saya cuci, tinggal pasang balik. Ada setengah orang kalau kita technician betul-betul orang yang berpengalaman memang boleh kasih balik. Ada setengah dia boleh kasih balik tapi komponennya apa ada setengah dia tak komplit. Tak semua. Ada setengah saya pernah checking macam ini model Panasonic, ada satu soket tak masuk, dia tak boleh jalan, dia pergi pening kepala. Dah pening kepala, sudah tak tahu jalan, itu ekornya tak boleh jalan, apa hal? Dia tak boleh fikir apa tadi dia buka, apa dia yang masuk. Bukan salah masuk, tapi ada satu soket dia tak masuk. Jadinya tak boleh jalan tu ekornya. Kalau Panasonic ini ada problem sikit, paling senang. Brand aircon yang paling senang kita checking, kita pasang, kita spare part semua memang brand Panasonic. Saya dulu memang orang Panasonic. Jadi saya bukan sponsor dari Panasonic, bukan. Tapi pengalaman saya, dari brand Daikin
Panasonic apa semua macam baik, semua memang produk baik. Tapi ada setengah dia komponennya, desainernya itu tak sama. Jadi produk yang lain sama yang lain itu memang tak sama. Kalau sama kena saman atau kena denda. Jadi lain sama yang lain, brand lain-lain memang modelnya lain-lain. Tapi yang paling terbaik memang Panasonic. Senang. Buka skru 5 4 saja sudah keluar semua. Tapi yang lain-lainnya habis. Okey, lanjut. Kalau pasang balik mula-mula memang mau ini dulu. Blower masuk ini dulu. Ni blower masuk dulu. Blower masuk dulu sampai masuk habis ini. Ni belum masuk lagi. Dah sangkut. Ini masuk. Baru ni tengok dia skrunya tadi ada sini dalam sini. Ni skrunya ada dalam sini ni. Nampak ni kecil, gelap dah nampak. Ni saya pakai zoom. Saya pakai tu lampu. Ni. Ini skrunya. Ini kasih longgar dulu. Nanti nampak dia sini tu busnya nampak. Yang ni. Lepas tu dia punya bus ini masuk sini. Busnya masuk ini. Ini ada tempatnya ni, ada celah-celahnya macam ni, lubang-lubang kecil. Jadi. Lepas tu kita adjust. Sampai sini berapa peratus? Sampai sini berapa peratus? Lepas tu dalam sana mau itu sub dari motor, cuma keluar sikit je. Lepas tu ikat. Jadi. Ikat pegang. Tak apa dia pusing. Ini belennya antara ini kurang lebih setengah cm lebih dah. Macam ni. Ya macam ni. Tapi ini agak kurang kiri sikit, terlalu banyak nampak. Ini terlalu longgar. Terlalu banyak sikit. Ini mau kasih buka lagi skrunya. Skrunya dalam ni buka lagi. Ini. Lagi lepas di sini tengok sini. Sikit. Okey. Jangan sampai habis, nanti dia kena dia punya sini bus. Ni ada. Ni sikit. Okey, kita ikat balik. Okey. Betul, lepas tu tes pusing. Sambil buang air tadi sini pasti ada air. Tapi sekarang dia ada. Dia kita pusing. Ada bising kata, ada kadang dia bearing sini. Ini di bearing. Ni ada bunyi tapi kalau macam ni dia senyap. Langsung tak bunyi. Okey. Ni nombor 1 pusing. Kedua masuk ini coil. Ini saya belum masuk lagi. Ni saya kasih contoh saja. Kedua memang coil ini mau masuk. Tapi ini saya belum masuk semua. Belum masuk semua baru saya kasih contoh. Okey, lanjut. Okey, lepas itu ni kasih masuk ni. Kalau sudah bunyi klik ni pin. Ni namanya pin ni. Ni kalau sudah masuk macam ni okey, baru taruh skru. Ni. Baru taruh skru dekat sini locknya. Ini skrunya dekat sini. Ni. Dah. Ni sudah masuk. Semua sudah betul-betul masuk. Kedudukannya sudah strip. Ya, dah strip masuk. Lepas itu ada satu cover atau lock. Ini ada satu lock ni tempatnya dikasih. Ini masuknya ni dia ada celah. Yang betul-betul ikut dia punya celah-celah ini. Kalau tak ikut dia tak masuk. Okey, tekan macam ni. Ini satu tok macam ni dah. Sudah masuk. Dia ini coil, dia ada sokong dia biar kuat ini. Ini coil atau ini kopo ini biar kuat. Dia tak goyang. Ini motornya betul-betul sudah duduk baik-baik. Okey, baru sekarang ni masuk ini PC board. Ini wayar taruh ini.
sini temporary biar tak sangkut masuk. Ni kena pedul-pedul. Macam ni. Ni motor ni mau pergi belakang sikit ni. Ni pusing belakang sikit biar tak sangkut. Dari sini. Ni ingat jangan sampai sangkut. Nampak. Yang ni. Okey. Ini PC board sudah masuk. PC board sudah masuk. Lepas tu skru. Jangan lupa ini skrunya. Skrunya ada sini satu. Ni ada dua, ada semua ni ada 4 skrunya. Selama masuk. Ada lebok dia mau masuk. Dah. Ada 4 skrunya. Satu lagi. Dekat dalam. Okey. Lepas ni masuk sini dulu. Di sini. Ni soketnya masuk. Ni tekan. Baik. Ini untuk supply dia punya ada, ini supply untuk high speed. Okey, lepas tu ini masuk sini biar kemas sikit, rasa banyak wayar nanti masuk. Ini si kemas sikit. Lepas itu kita masuk ni dulu air vent atau water tank. Tapi ni motornya ada dua gelap ni. Ni motornya ada dua, satu untuk saving ni masuknya dari sini. Ni masuknya dari sini. Ni macam ni masuk. Dah masuk. Lepas tu di sini ada satu pin dalam kena masuk ni. Ni. Ni nampak. Ni betul. Baru ini awak kasih lock masuk ni, lock punya ni. Ni kena masuk dulu. Tekan. Dah. Dia biar tak lari. Lepas tu masuk ni skru. Skrunya tu dekat bawah. Skru agak susah sikit skrunya ni. Ni skrunya dekat dalam. Ni. Masuk pula. Skrunya tu dekat dalam. Tak ngam. Dalam ngam. Lepas tu masuk sini, ni wayarnya biar kemas dulu. Ni kemas. Ni. Pusing. Baru sekarang terminal board. Ini terminal board. Ini untuk keluar current pergi auto, ini untuk supply incoming. Dari switch ke, dari DB ke, ini namanya incoming, current masuk. Ini keluar pergi auto.
Nah, lepas tu masuknya ini kemas dulu. Ini wayarnya masih kemas dulu. Ini kemas atas ini. Di sini, lepas itu ini jangan sampai kabut. Nah, ini dia sini. Ini kemas ini, lepas ini pusing, ini masuk ni bawah. Masuk ni bawah. Nah, sini bawah, masuk sini. Ini pusing macam ni. Macam ni biar masuk dalam, dia tak sangkut. Nah, apa macam tu. Baru terminal ni masuk. Nah, baru kasih skru satu ni, kasih lock. Skru. Lepas tu ini untuk ground, untuk nah, skrunya lain, dia halus. Ni dia punya skrunya ni kasar. Nah, ini kasar. Ini halus. Tak sama. Ini yang halus. Ini masuk sini. Ini untuk penakis peti, kalau ada peti dia ada pelanggaran, dekat koil sampai itu dekat sana. Nah, kemas. Lepas tu dia ada satu bot untuk ni komponen receiver semua, untuk ini receiver. Lepas tu ini untuk lampu, untuk take apa masalah problem apa semua macam tu. Ini masuknya dekat sini. Banyak ketat. Tarik sikit. Ini. Macam ni masuk. Masuk, ini klik. Tekan saja. Dia sudah kuat. Tekan saja. Baru ini masuk. Ini namanya tahu kawan ni, yang orang pernah training pasti tahu. Ini namanya untuk detect ekonomi. Tapi ada namanya lain-lain lah. Masih ada. Ini untuk sensor, namanya sensor ekonomi. Nah, dia tempatnya itu dekat sini. Macam ini masuk. Ini masuk pusing juga. Oh, sengit. Jangan straight. Ini sengit juga. Sengit sini baru masuk, baru ini masuk sini. Ini wajahnya agak banyak sikit. Okey, lepas tu cari skru satu. Kasih lock skru biar tak goyang. Baru ini susun macam. Itu tempatnya sendiri-sendiri. Jangan asal masuk. Ada setengah orang dia asal masuk saja, sangkut nanti kawat. Sangkut dekat kawat. Ini masuk dekat celah-celah ini semua. Bawa sini. Di bawah ini buka dulu. Ini dekat dalam. Nah, dia dekat dalam. Coba. Ini dekat dalam sini. Okey, ini pasang balik. Okey. Dah siap. Tinggal install. Sekali lagi checking. Checking, ini soket masuk, ini dia punya sensor copper pipe masuk, ini untuk temperature masuk. Lepas tu sini motor semua okey, dudukannya okey, semua okey. Ini nanti ini tak boleh pusing ke tangan, nanti patah, pasal ini mau ada current baru boleh pusing. Okey kawan, ini sekarang saya sudah tunjuk macam mana servis overhaul yang terbaik macam ini. Tapi memang buang masa kurang lebih pun 1 unit. Kalau orang tak biasa kurang lebih pun 1 jam 2 jam macam tu. Tapi kalau saya insya-Allah biasa kalau 2 orang 1 jam setengah sudah pasang siap, sudah boleh on. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.